Phatar hasteni Hyderabad o security guard khai tongmani borom gwnang Boron Debbarma tai bini bihik bo boi bokson samung khaio hwnwi koktwma. Horo mai chagwi kaham kwrwng thumani phungo bachai naima se bini bwsaino langma chojak nukgo hinwi saka borom gwnang Boron Debbarmani hik. Naitongdi norok Tiprasa News Channel. Oro maini khe ang 10ta, 10:30ta somoyo. Hwnkhe maini kaham gwnno chalai kok salai je khusi haji se. Hwnkhe ang nogo thangkha, ang alada thuo. Bo bo alada thuo, hwnkhe 4ta somoyo khe 2ta thango bo soio. Hwnkhe swi tini 5ta somoyo ang bo duty ni bajak mamwi hwnani. Hwnkhe naisingmale bini bike no horo hwnkhe bo ari bo tini tam duty thangya. Hwnwi naimale bura rasajak nugwi se bo bura. Horo khe mairok chai thuphuru khe kaham da? Kaham gwnang. Bono phano wngya. Sajwk, diling sajwk thuo bono wngya. Tamo khai tong mani, emne aro tamo samung khai mani? Security khaio. Bumung khe bini? Bumung? Ang khe Boron hinwi rwo. Bumung khe Jomunda se. Kami khe? Kami Mono Moinama. Oh, bo jaga tong mani, abo norok bo jaga job? Hyderabad to tongo. Bahai khe thwi khe abono twi kisa details sai khna rw khe belai chana. Oh, puila to bini bo on duty o bo 25 tarik ni sal, Sukrobar kwlaio. A dino bo on duty. Tamni hwnmale, o on duty o bo 2ta rokni simi da thuka saimanya. Hwnkhe 2ta 3ta rokni simi thuka na. Horo. Horo. Hwnkhe thumani bisingtwi imang koro hwnwi sao bihik to, emne bihik borok to room gana gana je duty khaimani nangjak se hinwi mano bisi chalya. Haino hwnkhe Bihik bo ta khai aro? Bihik bo orono samung khaio, samung khaio. Bihik hwnkhe housekeeping ni samung khaio, bwsai khe security khaio. Hwnkhe o jaga o, hwnkhe bwsai tangwi bachai ani thangwi nai khena bo. Hwnkhe borok mane alka, gana alada, gana alada ba, khe. Gana gana no, oro samung gana gana ek loge tongma simi, to tongmani bo gana no, oh, gana thumani gana. Alada alada. Thumani simi gate o ta bo, hwnkhe ba security gate o. Hwnkhe o jaga o thangwi sochai mani raksajak. Hwnkhe raksajak hwnkhe to bar bar sochakana. Hwnkhe bachaliya khe buino ringkhana gana gini borokno sini borok ayang tongo tongphano hwnkhe motamoti chal bai gana gini bini sir song tongo bongno ringkha. Bongno ringkha hwnkhe borok saimankha, abo thwikha hinwi borok sakha. Hwnkhe thwikha hinwi samani pore khe borok sir songno, bongni sir songno puila information khaikha borok. Company ni sir songno phaimani bisingtwi bongni sir song phaikha, phaimani pore khe borok police station o borok talangkha. Logi logi no police station talangkha hwnkhe borok chini team no borok logi logi no chini ayango team tongo hwnkhe ayango chini team ni borok tongo, borok songno call khaikha, hwnkhe tei chini group bo chwlamjak khe group bo sakha, hwnkhe samani bisingtwi hwnkhe chwng logi logi no chini Daibijoi chini twiphang, tabuk twi dunglai chini. O, nwng khe aro tamo khai, nwng? Ang tabuk o jaga o private job no khai tongo. O, nwng bo job khai. Norok oro team swnamjak khai ta? Chwng team khajak chini o jaga o, tabuk chini TTGS. TTGS chini tabuk group hwnwi swnamjak tongo. Hwnkhe abono bagwino borok songno intimation khaikha chwng jotono. Puila to jotono thangmaliya borok kwnwi thangkha bike bai. Hwnkhe jotono on duty o, hwnkhe ani baphuru. O, toi norok chuba kha ta? Ani bo duty, hwnkhe ang 9ta o tokhono. 9ta borok ano call khaikha, call khaimani bisingtwi hwnkhe motamoti borok soi asto jona thangkha. Thangmani bisingtwi hwnkhe duita hospital o talangkha borok. Postmortem ni bagwi oro waisa oro waisa. Tamo saimanya. Duita hospital o twlangkha. Ganani o jaga twlangya, oro to borok main city o twi haikha, Hyderabad main city o twi haikha. Tamo sok nwng, ema kwrwi de langma chokra na jekunu mungsa je mote nukmani to asa khaio. Imang kwrwi no thwimani asa khaikha. Mane bini je body rokno nukmani hisab twi hwnkhe chwng kaisa chini bo knowledge, chwng kaisa idea khaimani to tongo hai de, borok kaisa idea sondeho khaimani. Ni bumung khe? Ani bumung Chintu Debbarma.